Jangan lupa like, komen, dan subscribe Rahmat Agung Channel. Mantap! Oke guys, ini dia guys, kita ketemu lagi tangga Raihan Betawi nih guys.